بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Salamat taniyu-tiyu'. Yan manga ini students, bihaun na, yadtu sila nangadji' bihaun na, ini laung kuwan, laung sin Milikan, ini ulum sila, bang awn dayn kaniyu lumamud mag-sponsor, ini contact sadja kamu ha kuwan ta, ha admin ta yan. Yadtu manga tullab, bang awn manga dayn kaniyu mag-sponsor, ini piki lamud bihan. Yadtu kalamud, ikalamud ta advertise. Advertise marayaw, insya Allah subhanahu wa ta'ala. So, hadith na mayta' laung niya, ما من الأنبياء نبي إلا وقد أعطي من الآيات ما مثله آمن عليه البشر. Laung niya, wayruun dayn ha manga nabi, wayruun dayn ha manga nabi, dayn ha manga kanabihan, amun laung ta nabi, bat malaingkan kiyarihilan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala ayat, dayn ha manga ayat amu in, ini, laung ta bihan, duun naka-mu'jiza, amun miracle yan, supaya mamintang in manusiya' sarta' maka ini parachaya kaniya. Bihan, para manga ayat, amun manga ayat Qur'an, ini verses sin Qur'an, biya' sin verses sin Qur'an, laung ta biya' sin manga kitab nakauna yadtu. Laung niya, إنما كان الذي أعطيته, malaingkan laung niya, ya, dapat laung niya in amu in kiyarihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala, wahi. Hati niya nakauna yadtu in kamatauran dayn kanila, amu in namarachaya in manusiya' kanila, sabab sin mu'jiza dihil kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi Nabi Allah Musa, in mu'jiza niya, unu, amu na in, ini manga tungkud niya yadtu, bihan, mahinang has, ini na laung niya isud pa lawm sin amun bulsa niya, pagguwa' niya, ini, maawn in amun sahaya, yan sin kailangan bihan, mu'jiza sin Nabi Allah Musa, in amun, in dagat liyubak niya sin sabihan. Laung ta, ini liyubak niya in dagat. Nasipak nagtuy in dagat, sampay kailangan daan, amun nakalaway didtu in 40 tribes, the 12 tribes in Israel. Nakalaway sila bihan, hati niya maluag na kuman in amun kiyasipak. Na sin manga Nabi Allah Isa amun, ini nabuhi' niya in patay, labi dayn ha panghinugut sin Allah subhanahu wa ta'ala. Iban sin amun laung ta, naghinang siya bihan, ini dayn ha lupa', manuk-manuk, pag-ubus nabuhi' manuk-manuk yadtu, biiznillah. Sila labi dayn ha panghinugut sin Allah subhanahu wa ta'ala. Iban sin kailangan pa mu'jizat nila. Adapun in Rasul sallallahu alayhi wasallam, in salaggu'-laggu' mu'jizat niya, amu na in wahi piyaratung kaniya sin Allah subhanahu wa ta'ala, continuous sampay pa adlaw kiyamat. Hangkan, amu mu'jizat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, biya' na sin manga bulan yadtu, nasipak nagduwa, in tubig, gimuwa' dayn ha, laung ta bihan, utan sin gulamay niya, in manga kahuy bihan, waktu masinang siya man bihan, in miyanaw in kahuy madtu kaniya. Mataud mu'jizat sin Rasul, in salaggu'-laggu' mu'jizat amu na in Qur'an, amu na in Rasul sallallahu alayhi wasallam, laung niya kāku', hati niya kiyarihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala, amu na in wahi, amu na in Qur'an yaun, kiyarihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala, laung niya, فأرجو أن أكون أكثرهم القيامة. Hadith laung niya, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لو كان موسى وعيسى حيا لم يسعه إلا اتباعي. Kaya hadith ini, رواه أبو يعلى بلفظ آخر. Sadja laung niya, in Nabi Allah Musa, hambuuk bayda' laung niya sampay Nabi Allah Isa. Di' sila laung niya, hati niya, makahinang bat malaingkan, amura in, subay sila magad kāku'. Subay magad kāku'. Ya. Sampay kiyarita laung ni Nabi Allah Musa, waktu niya, kiyarita man siya sin amun hal sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Nakaangan-angan siya, dayn ha ummat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In amun laung niya. Dayaw. Sa' Allah, wala' man biya' in authenticity sin amun laung ta bayta'. Sa' Nabi Allah Isa alayhi salam, bang siya dumatung na, second datung niya mari pa dunya, pagkilawin siya, diyaw didtu ha taas sin langit, ya, yang kada sin Allah subhanahu wa ta'ala. Second datung niya, siya mari as nabi. Bukun siya nabi sa' in siya, pagdatung niya mari, in siya makadtu siya ha sara' sin Rasul sallam, sarta' waktu niya wayruun na pagdihil jizya. In manga amun manga ba'gu yadtu patayun na. Wayruun na taymaun, di' na taymaun hati niya in tau pagka in Christians, way sila nanayma' sin agama Islam, bihan. Pagka waktu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ini, magbayad sadja sila bihan, kuwan. Magbayad sadja sila jizya. Hati niya, in ganti' amun protection sin Yadtu in laung ta bihan dayn ha manga dalil, dayn ha hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam sin in Qur'an ini piyanaw kan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' in siya yaun dayn ha manga sarayaw, dayn ha sarayaw-rayaw bihan. Amun siya in sarayaw-rayaw kitab, iban sarayaw-rayaw mu'jiza, dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa manga kanabihan niya. Hikatu dalil, dayn ha manga adilla naqliya, amu in authentic source bihan. Muna, إيمان الملايين من المسلمين بأن القرآن كتاب الله ووحيه أوحاه إلى رسوله، واعتقادهم الجازم بذلك مع تلاوتهم وحفظ أكثرهم له وعملهم بما فيه من شرائع وأحكام. Laung niya, ini hikatu dalil sin in Qur'an, in siya yaun laung ta bihan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung ta amun pag-iman sin billions. Billions dayn ha manga Muslimin. Dayn ha tagna' pa sin Nabi Allah ini, Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam sampay pa, sampay pa waktu biya' laung na 1.5, bukun katu', in suysuy nila, 1.5 billion in tau in amun Muslim. Ya. Ila, yadtu di' ta way pa na itung in amun manga nakauna yadtu. Nakauna yadtu. Ya. Billion sin tau nagkakahakat sin in Qur'an yaun. Kitab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban siya yaun wahi. Kaya sa Rasul sallallahu alayhi wasallam, sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa Rasul niya. Sarta' amuin pangahad gawut sin manga Muslimin kaniya, iban pagbasa nila, sarta' ini balik pa, memorize pa sin kamatauran dayn kanila. Kaya mayta', sin 2000, kung pa 2005, 2004, laung na awn naka-memorize ha manga Muslimin, 56 billions. Allahu Akbar. 56 millions na-memorize, naka-memorize sa Qur'an. Ya. Sa' matag na siya mag-revista ka, bang laung na in katan kitab, challenge pa katan, nagbubuwal in sila, kasabunnalan, katan kitab yaun hihutang, hisunugun siya atawa hihugit pa laung sin patawid. Pag'ubus, hisulat siya magbalik. In katan kitab yadtu di' na hikasulat magbalik. Pagbalik in Qur'an, on the spot, di' misan maabut laung ta ini, hangka jam, hikasulat na siya magbalik. Kaw, pakaun mu sadja laung ta 1000 huffaz. Pasulatun sila hangka tau, hangka tau. Ini, tunga' page. Ay, da, pasulat magtuy sin manga sila bihan in magsusulat. So, in Qur'an, di' na siya mapasaw. Di' na siya mapapas, misan pasunukun siya magbalik. Hikasulat na siya magtuy, sarundu'. So, billion sin naka, million sin naka-memorize kaniya. Hawla sadja dayn di pagtawagun nila, Biladul Maghrib, duun ha Morocco, Algeria, iban sin manga ini, arig na yaun. Ha Morocco iban Algeria, ha Morocco tuud, iban sin manga bangay namu'. Wayruun dayn hambuuk bay, awn bay bihan, hambuuk. Malaingkan at least hambuuk tau didtu naka-memorize sin Qur'an. Awn pa kaya mana katan nila sin bay, memorize sin Qur'an. Ya. Pero way pa namun katilingkal sin dunya naka-memorize sin Qur'an. Amu ini laung ta bihan in kiyabidda' sin Qur'an ha katan ini kitab-kitab. Sarta' in kamatauran dayn ha manga Muslimin hihinang nila in panghindu' sin Qur'an, iban sin amu in hukuman ha lawm niya yaun. Duun dayn ha manga nasabbut sin guru ini Sheikh Abu Bakar Al-Jazairi, dayn ha manga amu in ini adilla, dayn ha manga adilla an-naqliyya. Tamari kita biya' pa al-adilla al-aqliyya, dayn ha ini sound logic tawag nila. Ikaisa laung niya, اشتمال القرآن الكريم على العلوم المختلفة الآتية، مع أن صاحبه المنزل عليه أمي لم يقرأ ولم يكتب قط، ولم يسبق له أن دخل كتابا ولا مدرسة البتة. Allahu Akbar. Laung niya ikaisa amu in Qur'an siya, hati niya duun ha dalil sound logic sin in siya yaun ini bunnal dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' na sin in Qur'an, hati niya, yaun ha lawm niya in dayn ha manga ini laung ta bihan jinis tagbus sin amun ilmu', different kinds of science biya', sciences, ha lawm sin Qur'an, ha lawm sin Qur'an. Padahal in kiyalangkahan amun laung nila ini ilmu' nila sin manga sila Orientalist, laung na in Rasul sallallahu alayhi wasallam, siya in author sin kitab, sin Qur'an yaun. Pamilya pasal bayatun na, biya' ta laung ta amun ini travel laung sin Qur'an. Tama, hati niya, kaharap in bichara nila sin in Qur'an, in Qur'an yaun upama sadja. In Qur'an yaun, hati niya, dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kiyadaan dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, illiterate, di' maingat magsulat, unlettered, laung na prophet. Di' maingat magsulat, di' isab maingat magbasa. Sarta' wayruun nakapangadji', misan nakaminsan. Wayruun nakakadtu pa amu in, ini nakapangadji' magsulat atawa nakakasud pa madrasa, misan nakaminsan. Biya'. Pagka siya na alam niya na al-ulum al-kawniyya. Ini in pagtawagun niya al-ulum al-tarikhiyya, al-ulum al-tashri'iyya wal-qanuniyya, al-ulum al-harbiyya wal-siyasiyya. Yaun na in, laung ta bihan modern sciences, yaun na lawm niya. بل أكثر من ذلك. Yaun in, ini, laung ta bihan science of embryology. Yaun in ha lawm niya in, ini, laung ta meteorology. In, ini, jinis tagbus laung ta sin science ha lawm niya. Yaun in history. Yaun in, ini law. Yaun in, ini political science. Yaun in, ini, laung ta bihan, jinisan sin amun pangadji' ha lawm niya. So, mustahil, impossible hambuuk tau. Wayruun nakabasa, wayruun nakasulat, kung hisiyu in ilmu' ha lawm niya. Para mabagu-bagu yaun, kira na sin tau, duun laung na pangadji' sin manga sila. Ini laung ta bihan genetics, sin, in, amu in, mahinang in bata'-bata', pag siya pag-anak, usug, atawa babai, dayn ha tubig sin usug. Bagu na na-study nila, wala' sa mga bata' sin Qur'an, labi 1100 katahun. Labi 1100 katahun. Yan. 20,000, amun labi 1000 tahun. 1400 tahun na labi. Yan, di' ba, way? Kung sila mga bata' sin Qur'an. Damikkiyan amun pag, ini, in amu in, in langit ini magluluag siya, magluluag. Kung sila mga bata' sin Qur'an, bang nila ra kiyaingatan. Bang nila ra kiyaingatan niya. So, ito dayn ha manga salaggu'-laggu' dalil sin in yaun laung ta ini dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. In amu na laung ta, bang in manga sila amu in, ini way nanaynay sin Qur'an, ini manga sila awam, okay ra yadtu. Sa', in makainu ra duun, in manga sila experts, ya sabbutun nila ra hita, amu in author sin The Developing Human, hi Professor Jeff Moore, yan, ini, confess siya sin, in kiyarayaw ha lawm sin Qur'an, sila sin hadith, labi marayaw in description niya bihan, tungud pa, ini, stages sin manusiya' pagpapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin tiyan niya, dayn sin description biyutang sin modern science. Ya. Manga expert tau, laung ta biya' namun ini, ha masa yadtu, Ha masa sin amun pagsulat nila ini, sin amun book nila, ini, siya in laung ta bihan ini, highly authorized ha tungud ha ilmu' ini. Sa' bihadtu in kiyabichara sin manga tau ini. Bihadtu in kiyabichara sin manga, dugaing pa kiyabichara sin kaibanan amun laung ta nag-iman bihan kaibanan ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung niya, فاشتماله على هذه العلوم المختلفة دليل قوي على أنه كلام الله تعالى ووحي منه، إذ العقل يحيل صدور هذه العلوم عن أمي لم يقرأ ولم يكتب قط. Laung niya in, hati niya paglangkum, amu in, ini, na-cover sin ini Qur'an ini, in dayn ha manga ulum, dayn ha manga sciences diyan, kaya jinis dagbus niya in sin science, ha lawm niya, manunjuki, pagkusug dalil, sin, in Qur'an yaun, kabtangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amun pagpapanjarihan kaimudan kaku' ha akkal sin manusiya', pagpapanjarihan ha katan. Sabab di' labi makaingat sin kahalan sin katan unu-unu. Amura in pagpapanjarihan kaniya. Uy, na dugaing, amu in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. ولله المثل الأعلى. Ya, sin manga laung ta, amu in, ini, manga computers. Di' labi makaingat kaniya, amu in manufacturer niya. Hi Jipun laung ta atawa hi Milikan biya'. Ya, piyararahan kaw, manual. Bang mu na manin, ini nakasabut configuration sin manga ini, panyap yaun. Yan. ولله المثل الأعلى, labi rin dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya duun na manunjuki in yaun, kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in yaun. Kabtangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sarta' wahi dayn kaniya. Sabab laung niya in akkal sin manusiya', impossible ha tau taga akkal, manga ilmu' nasabbut yaun, gumuwa' siya dayn ha tau illiterate, dayn ha tau unlettered yan. Wayruun, di' makarastar, di' makasulat. Misan nakaminsan. Ya. Ikaruwa dalil, hati niya amun sound logic, sin Qur'an yaun dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikaruwa laung niya, تحدى الله منزله الإنس والجن على الإتيان بمثله بقوله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Ikaruwa laung niya amuna in pag-challenge sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amun nagpanaug sin kitab yan, katan manusiya' iban sin jin. Katan manusiya' iban sin jin, amu in di' magkahagad ha Qur'an yaun, na subay sila nagparatung. Hati niya, bang kaw nagkahagad, hinang kaw niya sin Qur'an yan. Sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hinang kamu biya' sin Qur'an yan. Amu in parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabbut ta ha duun ha Surat Al-Isra, ayat hika-88. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pabungan kanila ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, minsan pa magpun in manusiya', katan manusiya', iban sin jin, katan sin jin, amu in himinang sila biya' sin Qur'an yan, laung niya لا يأتون بمثله, di' ta sila makahinang biya' sin Qur'an yan, ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا, misan pa laung niya in kaawnan sin hangkatau pa hangkatau dayn kanila, amun kagkil na yaun, hati niya, mawakit ahli pa sin amun mataas na biya' pangadji' sin tau, amun manga ini scientist, haliyu pa sin amun, haliyu pa sin ingat nila tu. Nagdara katan laung ta PhD, PhD, sampay pataas. Yan. Di' sila makarihil biya' sin Qur'an. Di' sila makapakuha' biya' sin Qur'an. Yaun na pag-challenge sin Allah Subhanahu wa Ta'ala manunjuk sin